Пӗрре кукӑр-макӑр варсем тӑрӑх колхозӑн пысӑк сурӑх кӗтӗвӗ ҫӳренӗ. Ҫав кӗтӳре тӗкӗшме юратакан икӗ така пулнӑ. Вӗсем пӗр-пӗринпе ҫапӑҫакан йӑван ачасен пекех тӗкӗшме юратнӑ. Кӗтӳҫӗ вӗсене асӑрхаман та вӗсем кӗтӳрен пӗр кӗтессе тарса юлнӑ. Вара вӑрмана кайнӑ та аташса ҫухалса ҫӳренӗ. Каҫ пулсан сивӗтнӗ те вӗсем шӑнасран шанкӑ пуҫтарса кают хунӑ. Ҫутта курса кашкӑр чупса пынӑ та ҫапӑ купи хыҫне пытанса ларнӑ. Кусем мӗн калаҫаҫҫӗ-ха? тесе вӑл итлеме тытӑннӑ. Такасем кашкӑр пынине сиснӗ те ӑна улталама шухӑш тытнӑ. Пӗри ҫапӑ патне каять, тепри ӑна калать: «Манӑн ҫиес килет, ҫук-и унта мӗнле те пулсан тӑмсай кашкӑр?» Тепри хирӗҫ калать: «Эпӗ халӗ кӑна ҫичӗ кашкӑр ҫирӗм те, сан валли юлчӗ-ши вара?» Ҫапла калаҫнине кашкӑр илтет те питӗ хӑраса каять. Хӑй хӑяккӑн каялла чакса ҫапӑ купи хыҫӗнчен сиксе тухать те вӑшт кӑна вӗҫтерет. Таракан кашкӑра упа курать те ун хыҫӗнчен ыткӑнать. Кашкӑр хурине лапчӑтса упа умӗнчен йӑлӑнать: «Ан чуп тархасшӑн, ман хыҫран! Ак, эпӗ икӗ самӑр така куртӑм, пӗри вӗсенчен ҫичӗ кашкӑр 20 тет. Вӑт ҫавсене тытса ҫисен иксӗмӗр те тутлӑ пулӑттӑмӑр». Упа кашкӑра итленӗ те, иккӗшӗ те такасем кайвӑт хунӑ ҫӗре кайнӑ. Ҫав вӑхӑтра такасем шыв хӗррине ҫитнӗ те пӗр ватӑ хурӑн тӑррине улӑхса ларнӑ. Упа кайвӑт патӗнче такасем ҫуккине курать те кашкӑра калать: «Сана хӑвна ҫиетӗп, мӗншӗн мана улталарӑн?» «Чим-ха, малтан такасем ӑҫта кайнине пӑхар-ха», тет кашкӑр упана. Ак ӗнтӗ вӗсем йӗр тӑрӑх йӗрлесе шыв хӗррине ҫитеҫҫӗ те хурӑн кутӗнче чарӑнаҫҫӗ. Ак йӗррисем те ҫухалчӗҫ. Паллах, вӗсене колхозниксем пӑрумпа илсе кайнӑ. «Санах ҫиме лекет», тет упа. Кашкӑр хӑранипе чӗтресе, пӗшкӗнсе шывалла пӑхать. Те шывра такасем мӗлкисене курах каять, вара савӑнса упана калать: «Ав, куртӑн-и, вӗсем шыва епле кӗрсе ларнӑ?» Упа така мӗлкисене курсанах шӑмпӑрт шывалла сикет. Ун хыҫҫӑн кашкӑр та сикет, вӗсем иккӗшӗ те шыва путса вилеҫҫӗ.